muchos videos por ahora. Por ahora. Vamos a hacer un nuevo video que se trata de... Tambores, por favor. de tu casa versus la casa de tu amiga. Así que este video va dedicado A para Mili, Camila y... mira, Mili Herrera, Camila Herrera y Sofi Herrera. Y Sofía Herrera, y también para Abril Paz. Sí. Bueno, vamos a comenzar. Mirad esto. Bueno, algo es algo. Muy linda. Me pregunta, ¿puedo ir al baño? Sí. Una pregunta. ¿Puedo ir al baño? Sí, pasa. Gracias. Gracias. Vení, acordate, acá dormís. Ok, gracias. Vení, acostate, acá dormís. ¿En serio? ¡Qué lindo! Bueno, ella es mi mamá. Hola. Hola, buenas tardes. Yo me llamo Luna y vengo de Londres. Bueno, sí, me habló mucho de ti. Yo te acepto en mi casa, pero como delicada, te digo que te portes bien y que no hagan quilombo. Hola, señorita. Chao. Me agrada mucho tu mamá. Ella es mi mamá. Hola, señora. Hola. Me llamo Kiara y vengo de Portugal. Me agrada mucho tu mamá. Y bueno, hasta aquí el video de este día. Bueno, si no he entendido mucho, bueno, era como la casa de tu amiga versus la casa tuya. No era así. Era Era de en la casa de tu amiga, Expectativa o realidad, sí. pero en la casa de tu amiga. Sí. ¿Entienden? Hubo un inconveniente mientras hacíamos los videos. Sí, bueno. Y porque, bueno, espero que les haya gustado muchísimo este video. No se olviden de ponerle like, compartir, suscribirse y comentar. Ah, y no se olviden de pasar por el canal de ella. Que me llamo En Mi Mundo Luna. Sí. Y bueno, y los queremos mucho y le mandamos saludos a Camila Herrera, Mili Herrera. Bueno, Camila Herrera. Mili Herrera, Constanza Paz y Sofi Herrera. Bueno, hasta aquí. Y entonces nos vemos en la próxima.